Էն օրուան ինձ որ գնացի, պարտէզս ամայի, վարդերէն ինչ չհասացի, որ իմանայի։ Էն օրուան ինձ որ գնացի, պարտէզս ամայի, վարդերէն ինչ չհասացի, որ իմանայի։ Չէ՞ որ ես Անուշիկս, քիչ մը արագ շարժէ, շատ անօթի եմ եւ գործիս պիտի ուշանամ։ Մէկ վայրկեանէն պատրաստ կ'ըլլայ, համբերութիւն։ Կարէն համով բաները ժամանակ կ'առնեն։ Անոր համար ամուսնութիւնն ալ կ'ուշացնես։ Ատիկա ուրիշ բան։ Քանի մը գործեր ունիմ, պէտք է նախ վերջացնեմ։ Հրամմէ։ Ինչ համով է։ Ես մասնաւոր բաներ մը աւելցուցի, որ աւելի համով ըլլայ։ Իմ թաչս։ Ախ, այդ թաչը։ Այս ժամուն արդեօք ո՞վ է։ Միւսին համար կանուխ է։ Պիտի չնայիս րոպէ։ Ելիր դուռը բաց։ Անպայման օրացոյց ծախող է։ Յուլիս ամսուն օրացոյց կը ծախուի։ Չգիտեմ։ Նայէ, եթէ չբանաս, ես կը բանամ։ Պէտք չկայ։ Ձգէ։ Այո, հրամմեցէք։ Ես սիրականն եմ։ Որո՞ւ սիրականն ես։ Ես սիրականն եմ։ Հասկցանք սիրական ես, բայց որո՞ւ սիրականը։ Իմ անունս Սիրական է։ Հիմա հասկցայ։ Անունդ Սիրական է։ Հա։ Հրամմեցէք, ինչ կ'ուզէք։ Դոկտորը ուզեմ։ Այո, վայրկեան մը կանչեմ։ Բարսեղ, սիրելիս, եկուր, մէկը քեզի կ'ուզէ։ Ո՞վ է։ Սիրականն է եղեր։ Որո՞ւ սիրականը։ Մէկու մը սիրականը չէ, անունը Սիրական է։ Հա։ Մարդ մըն է։ Բազկաթոռին ետեւ ի՞նչ կ'ընէիր։ Բան մը կը փնտռէի։ Ի՞նչ կը փնտռէիր։ Ձեռքիս շղթան։ Շղթա՞։ Հա։ Այդ շղթան ձեռքդ է։ Հա, իրաւ, ես ալ կարծեցի շղթաս ինկեր է։ Լաւ, մէկ վայրկեան նայիմ, տեսնեմ ինչ կ'ուզէ։ Այո, հրամմեցէք։ Ես, Երեքա տակրաուն։ Ես, Մէկ-մէկ խօսէ որ հասկնամ։ Ինչո՞ւ, ես կրնամ երկու-երկու խօսիլ։ Եկէք հասկցուի։ Ես դոկտորն եմ, ատամնաբուժ։ Անունս Բարսեղ է։ Բաց նայիմ տեսնեմ ինչ եղեր է։ Ահա, ահա։ Լայն բաց, լայն բաց։ Օ, շատ գէշ է վիճակը։ Հա։ Աբսէ կապեր է։ Դուն հիմա գլխով ըրէ, այո կամ ոչ։ Ես քուկաս ակռայիդ բան մը չեմ կրնար ընել։ Նախ պէտք է աբսէն պարպենք, անկէ ետք ակռայիդ տերտին կը նայինք։ Ես հիմա գիտեմ, շատ կը ցաւի։ Ես քեզի դեղ մը կը գրեմ, որ ցաւը եւ ուռեցքը իջեցնէ։ Եղա՞ւ։ Հա։ Հիմա կ'երթաս, 6 ժամ անգամ մը անտիբիոտիկ կ'առնես։ 3 օր ետք նորէն քովս եկուր նայինք։ Անունդ ի՞նչ է։ Սիրական։ Անունը հասկցանք, բայց մականունդ ի՞նչ է։ Սիրական։ Հասկցանք անունը, բայց մականունդ ի՞նչ է։ Սիրական։ Լաւ, նայէ, նայէ։ Ես Սիրական գրեցի։ Եթէ դեղատանը բան մը ըսեն նէ, պրոբլեմ ըլլայ նէ, թող ինծի թելեֆոն ընեն։ Օքէյ։ քանի շատ զօրաւոր դեղ է։ Միայն ջուր պիտի խմես, եղա՞ւ։ Ես, Ոչ, ոչ, ոչ երեք։ 6 ժամ անգամ մը պիտի խմես։ Կ'ըսէ թէ ինք երրորդ յարկի դրացին է։ Եղաւ, եղաւ։ Նայէ, եթէ գիշերը աւելի գէշնայ նէ, դուռս զարկ, օքէյ։ Հա։ Մերսի։ Եղաւ։ Ալ պէտք է երթամ։ Դժբախտաբար, ժամանակ չունեցանք իրար վայելելու։ Ես, երբ քեզի հետ ըլլամ, միշտ շատ ժամանակ կ'անցընեմ։ Սուտ մի խօսիր։ Ես սուտ խօսիմ։ Եթէ ես սուտ խօսիմ, աս նկարը սուտ չի խօսիր։ Օ, ես, ճիշդ է։ Աս նկարը բան մը չէ։ Դուն իմ սրտիս մէջի նկարը տեսնես։ Ախ, շատ ռոմանտիկ ես։ Ես պէտք է երթամ։ Վաղը կը տեսնուինք։ Չմոռնաս։ Մինչեւ առտու ասանկ նկարիդ առջեւը կեցած պիտի սպասեմ։ Թերենիկ 4։ Ալօ։ Հայ։ Լա՞ւ ես։ Կարօտցա՞ր ինծի։ Ոչ, ոչ։ Պզտիկ գործ մը եղաւ, էքստրա բան մը չէ։ Այո, այո, յոգնած եմ քիչ մը։ Ոչ, ոչ քեզի համար։ Նայէ, գիշերը ժամը 5-ին քովիկդ պիտի գամ։ Օքէյ ե՞ս։ Եղաւ։ Պայ։ Ուր որ է, հիմա կու գայ։ Եկաւ, եկաւ։ Արեւ հոգիս, այսօր մինչ այդ ըսեմ որ փիցցան ալ ապսպրեցի, հիմա կու գայ։ Շատ լաւ ըրիր։ Did you miss me? Կարօտնալ լաւ խօսք է, առտուընէ բան մը չեմ կերած։ Անուշիկս, հաւատամ։ Աս նկարի դիմաց կեցած քեզի կը սպասէի։ Իրա՞ւ։ Աս նկարը բան մը չէ, դուն իմ սրտիս մէջի նկարը տեսնես։ Հատէ անուշիկս, գաւաթ մը գինի դիր խմենք։ Եղաւ, սիրով։ Գիտես, հոգիս, այսօր հիւանդանոցը կէսօրէ ետուայ շիֆթը պիտի աշխատիմ։ Այնպէս որ ժամանակ ունինք գաւաթ մը գինի խմելու։ Այսօր քլինիքը գործ ունի՞ս։ Հոգիս, մոռցար։ Այսօր հինգշաբթի է։ Այսօր ազատ օրս է։ Այո, մոռցայ։ Ուրեմն, քու ազատ օրիդ ու իմ կէսօրէ ետուայ շիֆթիս կենացը, որ կը վայելենք այս պահուս։ Ո՞վ է։ Ո՞վ է։ Մօրաքրոջս տղան Դերենիկն է։ Տուր տեսնեմ։ Չե՞ս հաւատար։ Կը հաւատամ, եթէ տեսնեմ։ Ինծի կը կասկածի՞ս։ Ոչ, Բայց եթէ մօրաքրոջդ տղան է, ցոյց տուր։ Հա, նայէ։ Սորի հոգիս։ Նայէ, տեսնեմ ինչ կ'ուզէ որ, թերեւս կարեւոր բան մը ըլլայ։ Միջակ ես մտաւ լուացարան, լուացուիմ։ Մի ուշանար, հիմա փիցցան կու գայ։ Ծաղիկ եմ, ծաղիկ եմ, անթառամ ծաղիկ եմ, դու սիրո կարօտի անմոռաց վկան ես, անթառամ ծաղիկ եմ, դու սիրո կարօտի անմոռաց վկան ես։ Փիցցան եկաւ։ Քո սեղանին վրայ։ Հոս սեղանին վրայ, հաշիւը քանի՞ է։ Ի՞նչ հաշիւ։ Հաշիւը, հա։ Օհ, կը ներէք։ Փիցցան բերին կարծեցի։ Հոգ չէ, կը պատահի։ Իսկ դուք ո՞վ էք։ Ես Բարսեղին զարմուհին եմ։ Բարսեղ ո՞ւր է։ Ներսն է, մօրաքրոջը տղուն հետ կը խօսի, Դերենիկին հետ։ Երթամ լուր տամ, ի՞նչ ըսեմ։ Ըսէք որ ես Բարսեղին մօրաքրոջը տղան եմ, Դերենիկը։ Օքէյ, եղաւ։ Ի՞նչ ըսեմ։ Պարզապէս ըսէ որ զարմիկը եկած է։ Հոգիս, հոս մէկը կայ քեզ տեսնելու եկած է։ Տղա՞յ է թէ աղջիկ է։ Տղայ է։ Ըսէ որ մօրաքրոջս տղուն Դերենիկին հետ կը խօսի։ Բայց ես հեռախօս չունիմ։ Դուրս եկուր եւ տես թէ ով է։ Մօրաքրոջս տղան աւելի կարեւոր է։ Շնորհակալ եմ։ Ի՞նչ է, Վերը, ի՞նչ կ'ուզես դուն։ Դուն ներսը որո՞ւն հետ կը խօսէիր։ Մօրաքրոջս տղուն, Դերենիկին հետ։ Վստա՞հ ես։ Անշուշտ, ի՞նչ է, կը կասկածի՞ս։ Աս ո՞վ է։ Մօրաքրոջս տղան Դերենիկն է։ Միս մօրաքրոջս տղան է։ Բայց դու մէկ հատ մօրաքոյր ունիս։ Հիմա ի՞նչ գործ ունիս հոստեղ։ Ես գիւղէն եկայ, կարգ մը գործեր ունէի։ Ես պատասխանի կը սպասեմ, ըսէ ո՞վ է։ Հոգիս, ի՞նչ մանրամասնութիւններ կ'երթաս, ո՞վ է, ո՞վ է հեռաձայնողը, ի՞նչ է, կը կասկածի՞ս։ Հիմա, հիմա, պիտի ըսես թէ որու հետ կը խօսէիր։ Կարեւոր չէ որու հետ կը խօսէի, կարեւորը միասին ենք իրար հետ։ Եթէ հիմա պիտի չըսես թէ որու հետ կը խօսէիր, ես հիմա դուրս կ'ելլեմ եւ մէյ մըն ալ չեմ գար։ Բայց Պիտի ըսես։ Գեղանի, մէկ վայրկեան, Ես գացի։ Մէկ վայրկեան սպասէ։ Դուն հիմա ուրիշ ժամանակ չգտար հոս գալու։ Կարգ մը գործեր ունէի, ես չգիտեմ որ այսպիսի պրոբլեմի առջեւ պիտի գտնուիմ։ Դու տարին մէկ անգամ կու գաս եւ պրոբլեմ կը ստեղծես։ Իրականութեան մէջ չէի ուզեր քեզի սիրուհի հետ բաժնել։ Երկու սիրուհի։ Երկու սիրուհի ունիս։ Ոչ։ Հապա՞։ Չորս։ Չորս։ Մէկ, երկուս, երրորդին թելեֆոնը երեսին գոցեցի։ Քիչ վերջը չորրորդին քովը պիտի երթամ։ Նայ, ես ո՞ր հովը այսօր բերաւ։ Իրականութեան մէջ եկած եմ կարգ մը պաշտօնական թուղթեր դասաւորելու։ Ա, դուն դեռ ի՞նչ է, գիւղատնտեսական գրասենեակ կ'աշխատիս։ Այո։ Գոնէ ամսականդ աւելցուցի՞ն մը։ Ոչ, տակաւին նոյնն է։ Եւ Ի՞նչ պաշտօնական թուղթեր եկեր ես դասաւորելու։ Պիտի ամուսնանամ։ Ի՞նչ։ Ամուսնանա՞ս, դուն ամուսնանաս։ Ինչո՞ւ կը խնդաս։ Հեչ, չէ, լաւ է։ Եւ ո՞վ է աս աղջիկը, որ պիտի հետ ամուսնանաս։ Հոստեղէն է։ Համալսարան գացած ատեննիս նոյն դասընթացներուն կը հետեւէինք։ Կը հասկնաս, սիրահարուեցանք եւ որոշեցինք ամուսնանալ։ Շատ լաւ է, ապրիս։ Եւ Աստուած ուզէ նէ, ե՞րբ է այդ օրը։ Երեք ամիսէն։ Երեք ամիսէն։ Դուն հիմա ե՞րբ գիւղ պիտի ետ երթաս։ Ոչ, հոս պիտի մնամ։ Հո՞ս։ Ինչպէ՞ս, հոս տո՞ւնն ես։ Այո։ Աս է պակաս։ Քիչ առաջ դուն չէի՞ր ըսողը, որ ինծի շատ կը սիրես։ Արա, չհասկցայ։ Ծօ, ատիկա խաղին մաս կը կազմէր։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզես։ Հիմա ուրիշ տեղ երթամ, մէկ օրուայ համար։ Մէկ օր։ Բան մը չէ, մնա։ Սակայն։ Գիտեմ, գիտեմ։ Բերանս չեմ բանար եւ հանգիստ տեղս կը նստիմ։ Ոչ տեսայ, ոչ ալ լսեցի։ Ապրիս։ Հիմա ասէ, բան մը կը խմե՞ս։ Ախ, սուրճ մը հաճիս։ Առտուընէ ի վեր չեմ խմած։ Մէկ գրասենեակէ միւս գրասենեակը կը վազէի, աս թուղթերը դասաւորելու համար։ Բայց սա ըսեմ, որ շատ փոխուած է դրութիւնը։ Այսինքն, դէպի լա՞ւ, թէ դէպի գէշ։ Չէ, չէ, դէպի լաւ։ Առաջ աս թուղթերը ընելու համար երկու լման օր կ'ուզէին։ Հիմա երեք ժամէն վերջացաւ։ Ըսել է, բան մը առաջ կ'երթայ կոր այս երկրին մէջ։ Այո։ Ա, սուրճը։ Խնամէ։ Կենացը։ Բարի եկար։ Է, դուն ըսէ նայինք, դուն ինչպէ՞ս ես։ Ըստ երեւոյթին, գործերը լաւ կ'երթան։ Ատամնաբուժութիւնը շահաբեր գործ է, այդպէս չէ՞։ Ոչ այդքան, գիտես, ատամնաբուժերը կը շատնան եւ յաճախորդներն ալ կը պակսին։ Բայց նորէն փառք Աստծո կ'ըսենք։ Երանի ես ալ քեզի պէս ըլլայի։ Իմս շատ ձանձրացուցիչ է։ Բայց բարեբախտաբար նշանածս կայ եւ կեանքս քիչ մը կը փոխէ։ Թէ ոչ, գիւղի կեանքը գիտես։ Գիտեմ, գիտեմ։ Ճիշդ այդ նոյն պատճառով է, որ ես հոս տեղափոխուեցայ։ Հոս ուրիշ է, բոլորովին տարբեր կեանք կայ։ Ամէն օր նորութիւն։ Ա, գիտեմ, տեսայ քիչ առաջ։ Նայ, եթէ բան մը չունիս ընելիք, եկուր մեզի հետ աս գիշեր, դուրս, ճաշի։ Չեմ կրնար։ Քանի քիչ վերջը Դերենիկ չորսին քովը պիտի երթամ։ Դերենիկ չորս։ Այո, քանի քու անունով բոլորը գրած եմ։ Դերենիկ մէկ, Դերենիկ երկուս, Դերենիկ երեք, Դերենիկ չորս։ Բայց ինչո՞ւ իմ անունս։ Ուրիշ անուն չի գտա՞ր, ուրիշ բան մը գրէիր։ Ճիշդ ես, ճիշդ ես։ Ասկէ վերջը պիտի գրեմ. պրոբլեմ մէկ, պրոբլեմ երկու, պրոբլեմ երեք, քանի ոտքդ գլուխդ պրոբլեմ ես։ Շատ կը ներես, բայց բնաւ նպատակ չունէի քեզի նեղացնելու։ Լաւ, լաւ, մոռցիր։ Բան մը չէ։ Հիմա, ըսէ լսեմ, նշանածիդ անունը ի՞նչ է։ Նունէ։ Նունէ։ Լաւ անուն է։ Լաւ, ո՞ւր է հիմա։ Հոս պիտի գայ։ Տունի տեղը բացատրեցի եւ պիտի գայ։ Հոս տո՞ւնն ես։ Ա, լաւ ըրիր։ Նայ։ Գեղեցիկ է։ Ինծի համար, այո, բայց նայ, դուն հետը գործ չունիս, հա։ Ինչո՞ւ գէշ ձեւով կ'առնես։ Որովհետեւ քեզի լաւ գիտեմ։ Փորիդ մէջ քանի հատ որթ ունիս, ան ալ գիտեմ։ Լաւ, հիմա ե՞րբ պիտի գայ։ Շուտով, բայց նայ, չըլլայ որ հետը կախուիս, հա։ Հանգիստ եղիր։ Ես արդէն չորս հատ, sorry, երկու հատ սիրուհի ունիմ եւ բնաւ ժամանակ չունիմ։ Նայէ, ես երթամ սենեակս հագնուիմ, պատրաստուիմ եւ կու գամ։ Դուն դունդ պէս զգա, եղա՞ւ։ Եղաւ, եղաւ։ Շնորհակալ եմ։ Ալեն Դելոն չորս աղջիկ մէկէն կը խաղցնէ։ Իսկ ես մէկ հատին հետ հազիւ գլուխ կ'ելլամ։ Բրաւօ աս տղան։ Պզտիկ տարիքէն յայտնի էր։ Դասարանի ուսուցչուհի ձեռք կը նետէր, կը ծեփէր։ Եկաւ։ Փիցցա delivered. Փիցցան ո՞վ ապսպրեց։ Ո՞վ։ Ես։ Այո։ Հաշիւը քանի՞ է։ 28 եվրօ 30 սենթ։ Կարծեմ սխալած էք։ Քովի դուռը պէտք է որ ըլլայ։ Ատանկ գրուեր է հոստեղը։ Քովի դուռն է։ Ո՞վ է։ Օրացոյց կը ծախէին։ Ես ալ ըսի որ պէտք չունինք։ Օրացոյց։ Յուլիս ամսուն օրացոյց։ Ես ալ ճիշդ ատ ըսի իրեն։ Ինչո՞ւ անանկ կը նայիս ինծի։ Աս տարուա՞ն, թէ գալ տարուան։ Անիկա չհարցուցի։ Մի բանար։ Ինչո՞ւ։ Կրնայ ըլլալ նորէն օրացոյց ծախողը ըլլայ։ Չեմ կարծեր։ Մի բանար։ Չըլլար, դուռս կը զարնեն կոր։ Բարեւ, հոգիս։ Օ, դու Բարսեղը պէտք է ըլլաս։ Շատ ուրախ եմ ծանօթանալու։ Նմանապէս։ Ըսի՞լ նշանուած ես, ըսի՞լ ասանկ գեղեցկուհիի հետ։ Քեզի չի խառնուի, դուն ներս գնա։ Աս չքնաղ արեգակը տեսնողը ինչպէ՞ս կրնայ ներս երթալ։ Զարմիկդ շատ հաւնեցայ, շատ ճաշակաւոր է։ Քու կարծիքդ քեզի պահէ։ Իսկ դուն ալ առանց քոմենթներու, կը հասկնա՞ս։ Ես, երբ գեղեցկուհի մը տեսնեմ, չեմ կրնար լռելեայն անցնիլ։ Այս անգամ լռէ եւ բերանդ գոցէ։ Ինչո՞ւ, հոգիս, ձգէ թող խօսի։ Դուն ալ, Բրուտոս։ Լաւ, լաւ։ Ես արդէն պիտի երթամ։ Շատ ժամանակ չունիմ։ Յուսով եմ նորէն կը տեսնուինք։ Ես ալ ուրախ եմ։ Այո, այո։ Եւ շուտով կը տեսնուինք։ Աճապարէ, արդէն ուշացանք։ Հալէ գնա։ Ի տեսութիւն։ Ինչո՞ւ ուշացար։ Օթոն շարելու տեղ չկար։ Երկու անգամ դարձայ, մինչեւ տեղ մը գտնամ եւ շարեմ։ Ինչ որ է, կարեւորը ան է որ հոս ես հիմա։ Է, ինչպէ՞ս գտար տունը, լաւ է, չէ՞։ Այո, զարմիկդ բաւական լաւ պայմաններու մէջ կ'ապրի։ Ըստ երեւոյթի, վիճակը լաւ է։ Անշուշտ, ատամնաբոյժ է վերջապէս։ Եւ բոլոր հարուստները իր քովը կու գան։ Յայտնի է, չէ՞։ Այո, այո։ Հիմա մոռցիր անոր մասին խօսիլը։ Ի՞նչ ըրիր այսօր։ Այ, մոռնանք իր մասին խօսիլը։ Այսօր գացի, բոլոր թուղթերը դասաւորեցի, այնպէս որ հիմա ամէն ինչ պատրաստ է ամուսնութեան։ Բրավօ։ Թէեւ գիւղացի ես, սակայն ամէն ինչ կը դասաւորես։ Օ, աս ո՞վ է։ Նշանա՞ծը։ Այո, նշանածն է, բայց նկարը երկու կողմ ունի։ Ասիկա մէկ նշանածն է, աս ալ միւս նշանածն է։ Եւ հիմա ուրիշ աղջկայ մը քով գացած է։ Օ, չըսես, մէկէն միւսին կը ցատկէ։ Ալեն Դելոն։ Օ, աչքէս ելաւ։ Ես այս տեսակ տղաքը չեմ սիրեր։ Լաւ որ։ Ի՞նչ ըսիր։ Հիչ, հիչ։ Ես ալ իրեն քանի անգամ ըսած եմ, բայց օգուտ չունի։ Քարաքթերի մէջն է, ձեռքը չէ։ Լաւ որ դուն այդպէս չես, թէ ոչ։ Հոգիս, ես աշխարհի վրայ միայն քեզի ունիմ, եւ ատիկա արդէն բաւարար է ինծի։ Չամչնար աղջիկներու զգացումներու հետ այսպէս խաղալու։ Հոգիս, մեզի ի՞նչ, մենք մեզի նայինք։ Ոչ, քու զարմիկդ է եւ պէտք է բան մը ընես։ Այսինքն։ Այսինքն զինք խրատես, որ այսպիսի բաներ չընէ։ Շատ անբարոյական է։ Կրնա՞նք մեր մասին խօսիլ քիչ մը։ Լաւ, օքէյ, իրաւունք ունիս։ Ե՞րբ եկար։ Այս առտու, գացի գրասենեակները, մէկ-մէկ դարձայ եւ բոլոր թուղթերը դասաւորեցի։ Այնպէս որ ինծի կը ներես, երկու վայրկեան ներս երթամ, ասոնք տանիմ, ու գամ եւ դուրս կ'ելլանք։ Օքէյ, մի ուշանար, քեզի շատ կարօտցած եմ։ Ծաղիկները նուիր են, ծաղիկները մեր սիրոյ, ծաղիկներ կարօտէն չէ, մի հայեացք սիրոյ, ծաղիկներ կարօտէն չէ, մի հայեացք սիրոյ։ Ես Սիրականն եմ։ Շատ շնորհակալ եմ։ Ես սիրական ունիմ եւ շուտով պիտի ամուսնանամ։ Ոչ, ես սիրականն եմ։ Դոկտորին։ Օ, չըսես։ Մեր դոկտորը ամէն տեսակ սիրականներ ունի։ Ոչ, ես երեք։ Գիտեմ, գիտեմ։ Առաջին երկուքին ծանօթ եմ, բայց դուն բոլորովին նորութիւն։ Անունս Սիրական է։ Ա, չըսես, ես ալ կարծեցի, որ Ո՞ւր է դոկտորը։ Ներսն է, հիմա կու գայ։ Ժամէ մը վերջ կու գայ։ Ահա, լաւ, իրեն ըսէ, որ երրորդ յարկի Սիրականը իրեն կ'ուզէ։ Օքէյ, սիրով կ'ըսեմ։ Դուն ո՞վ ես։ Ես դոկտորին մօրաքրոջը տղուն նշանածն եմ։ Ինչո՞ւ կը, ես խուլ չեմ։ Ներես, ներես։ Դուն պակաս էիր։ Նշանած կու գայ, նշանած կ'երթայ հոս։ Ըսել է, դուն ալ գիտես ինչ կը պատահի այս տան մէջ։ Միայն ես, ամէն շենք գիտէ։ Bye. Bye. Դուռը բանա՞մ։ Եթէ պիցցա տիլիվըրին է, ըսէ որ սխալ դուռ զարկած է։ Օքէյ։ Դուք ո՞վ էք։ Ես Նունէն եմ, ինչո՞ւ։ Եւ ի՞նչ գործ ունիս հոս։ Եկած եմ նշանածս տեսնելու։ Եւ ո՞ւր է նշանածդ։ Ներսն է, հիմա կու գայ։ Քանի հոս իմ նշանածիս տունն է։ Ուրախ եմ, իմ նշանածիս զարմիկին տունն է։ Եւ ի՞նչ է նշանածիդ անունը։ Դերենիկ։ Դերենիկ։ Այո։ Ալ ո՞վ է։ Բարսեղին զարմիկն է։ Հա, հիմա եղաւ։ Ես ալ կարծեցի, որ Ի՞նչ կարծեցիր։ Ոչինչ, ոչինչ։ Մոռցեր էի։ Բարսեղին զարմիկը, որ գիւղէն է, չէ՞։ Այո։ Կեցիր մէկ վայրկեան։ Այո։ Դուն այս նկարին աղջիկն ես, չէ՞։ Այո, եւ Բարսեղի նշանածը։ Այո, սակայն այս նկարը երկու կողմ ունի։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզես։ Չեմ հաւատար։ Տեսածդ չես հաւատար, չէ՞։ Ոչ, այսինքն, զինք այնքան կը սիրեմ, կը կարծէի, որ ինքը զիս կը սիրէ։ Նայէ, ես այս տեսակ տղաքը բնաւ չեմ սիրեր։ Այդ պատճառով կ'ուզեմ քեզի օգտակար ըլլալ, որ ազատիս այդ հրէշէն։ Շնորհակալ եմ։ Կը հաւատայի իր խօսքերուն, որ զիս կը սիրէր։ Հիմա ի՞նչ պիտի ընեմ։ Շատ պարզ է։ Ձգէ իրեն ու բաժնուէ։ Բայց ի՞նչ բացատրութիւն պիտի տամ ընտանիքիս։ Ի՞նչ ընտանիք։ Հայրս ու եղբայրներս գիտեն, որ նշանուած եմ։ Եթէ իրականութիւնը գիտնան, զիս կը մորթեն։ Ինչո՞ւ պիտի մորթեն։ Է, քանի մսավաճառ եմ։ Արդէն մինչեւ չնշանուիմ, չեն ձգեր, որ հետը դուրս ելլեմ։ Ախ, հիմա ի՞նչ պիտի ըսեմ։ Իսկապէս դժուար կացութեան մէջ կը գտնուիս։ Իմ կարծիքովս պէտք է իրականութիւնը ըսես։ Ախ, այս ինչ դժուար կացութեան մէջ ինկայ։ Եթէ լսեն, նախ զիս կը մորթեն, ետքը այդ սրիկային։ Նայէ, ամենալաւ ճանապարհը իրականութիւնը ըսելն է։ Վստահ եմ, որ քեզի կը հասկնան եւ պիտի օգնեն։ Ճիշդ կ'ըսես, երթամ ամէն ինչ պատմեմ։ Այո, գնա եւ մի վախնար իրականութիւնը ըսելու։ Ո՞վ էր։ Հա, եւ ո՞ւր է հիմա։ Գնաց, որ զօրքը բերէ եւ զարմիկիդ ղայմա ընէ։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզես։ Ամէն ինչ պատմեցի։ Գնաց հայրը եւ եղբայրը բերելու եւ զարմիկիդ ալ ղայմա պիտի ընէ։ Բայց ինչո՞ւ ղայմա։ Քանի մսավաճառ է։ Հիմա հասկցա՞ր։ Բայց ինչո՞ւ ըսիր, ի՞նչ պէտք ունէիր։ Ես իմ ընելիքս ըրի։ Այո, իրար անցուցիր։ Թող սորվի, որ ուրիշ աղջկայ հետ չխաղայ։ Քեզի ի՞նչ, ինչ ուզէ թող ընէ։ Նայէ, հիմա պիտի նստիս եւ իրեն համար պիտի խօսիս, ձգէ թող չըներ։ Ի՞նչ է, հիմա խիղճդ արթնցաւ եւ ամէնուն պիտի դաստիարակես։ Պիտի երթանք, թէ ոչ։ Ոչ։ Ես հոս պիտի մնամ, որ իրեն զգուշացնեմ, երբ որ վերադառնան։ Ի՞նչ է, հիմա ազգական սիրելդ եկաւ, թող չըներ, լաւ դաս մը տար իրեն։ Ոչ, ես հոս պիտի սպասեմ իրեն։ Ինչպէ՞ս բացատրեմ, ինչպէ՞ս ըսեմ իրեն։ Ի՞նչ ըսել է, ինչպէ՞ս պիտի ըսես։ Ըսեմ, որ նշանածս մատնեց քեզի, եւ պիտի գան հիմա քեզի քեպապ պիտի ընեն։ Ղայմա։ Ինչ որ է։ Դուն գնա։ Ես ալ նայիմ, ինչպէս աս խայտառակութեան տակէն պիտի ելլամ։ Ինչ որ ուզեն թող ընեն, քեզի ի՞նչ։ Ոչ ըսի քեզի։ Գնա։ Գնա կ'ըսեմ քեզի։ Լաւ, ինչպէս որ կ'ուզես։ Աս ինչ խայտառակութիւն է։ Ի՞նչ պիտի ընեմ հիմա։ Ինչպէ՞ս իրեն բացատրեմ, որ նշանածս մատնեց քեզի։ Քանի որ ինծի պիտի սպասես, որոշեցի գործի չերթալ եւ քովիկդ գալ։ Դուն դեռ հո՞ս ես։ Ես այսօր հոս պիտի մնամ։ Լաւ է, գոնէ հեռախօսով չխօսիր։ Բայց ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, ես հեռախօս չունիմ։ Ինչ որ է, բարի եկած էք։ Վերջապէս առիթը ներկայացաւ ձեզի հետ մօտէն ծանօթանալու։ Ես Գեղամին եմ, Բարսեղին նշանածը։ Ուրախ եմ, ես արդէն գիտէի ձեզի։ Իրա՞ւ, ուրկէ՞։ Նկարէ։ Ատիկա բան մը չէ։ Դուն եթէ տեսնէիր իր սրտի մէջի նկարս։ Պէտք չկայ։ Ինչպէ՞ս։ Հեչ, հեչ։ Ուրեմն դուն այսօր գործի չգացիր, որ իր հետը ըլլաս, հա՞։ Ճիշդը ըսելու համար, առտու հոս էի եւ ետ գացի։ Խճողումը այնքան շատ էր, որ արդէն ուշանայի։ Զանգեցի գործիս եւ ըսի, որ հիւանդ եմ։ Հիւա՞նդ։ Ի՞նչ ունիս։ Ո՞ր տեղդ կը ցաւի։ Տեղ մս ալ չի ցաւիր։ Ինչ որ է։ Գիտես, չէի գիտեր, որ Բարսեղին զարմիկը այսքան ներկայանալի տղայ մըն է։ Զարմիկը։ Ո՞ր զարմիկը։ Դուն զարմիկը չե՞ս։ Ե՞ս։ Հա, այո, ճիշդ ես։ Կը ներես, իրականութեան մէջ առտուընէ ի վեր Գլխուս պատահածները քու գլխուդ ալ եթէ գային, դուն ալ պիտի շուարէիր։ Ինչո՞ւ։ Ի՞նչ պատահեցաւ։ Պատահածը բան մը չէ, պատահելիքները բայց շատ գէշ պիտի ըլլան։ Ինծի ըսաւ որ դուն նշանուած ես եւ պիտի ամուսնանաս։ Ճի՞շդ է։ Ճիշդ է, բայց ան չէ հարցը։ Գիտեմ, ասոր խուճապայի վիճակ կ'ըսեն։ Panic attack։ Նախամուսնական կացութիւն։ Չէ, չէ, ան չէ, պարզապէս։ Հանդարտէ, հանդարտէ, եկուր նստէ, եկուր։ Եկուր, եկուր նստէ։ Պիտի մոռնաս բոլոր նախկին ընկերուհիները եւ պիտի նուիրուիս տիկնոջդ։ Տես զարմիկը, դաս առ իրմէ։ Ինծի հետ նշանուելէն ետքը նոյնիսկ հեռախօսով չի խօսիր ուրիշ աղջիկներու հետ։ Այո, հեռախօսով չի խօսիր։ Այո, հաւատարիմ պիտի ըլլաս։ Բարսեղին ըսեմ, դաս թող տայ քեզի։ Բարսեղը դաս տայ։ Յիմար աղջիկ։ Դաս տայ ըսիր, հա՞։ Այո։ Լաւ ըսիր։ Հիմա երբ որ գայ, իրեն ըսեմ ինծի քիչ մը դաս թող տայ։ Պիտի ուշանա՞յ։ Իրականութեան մէջ ըսաւ որ... Այո, հիւանդին ակռան շատ կը ցաւի, գնաց որ նայի։ Հիւանդ։ Այո, աս հարուստները ցաւի բնաւ չեն դիմանար։ Այո, հիւանդ, հարուստ, ճիշդ։ Ինչ որ է։ Ես երթամ, գնումներս ընեմ։ Կէսօրին հոս պիտի մնա՞ս։ Ահա, ես մինչեւ վաղը հոս եմ։ Լաւ, երթամ բաներ մը բերեմ, միասին ուտենք։ Յետոյ չըսես որ հարսերնիս բան մը չըրաւ։ Չեմ ըսեր։ Ցտեսութիւն։ Bye։ Պարապ տեղը բան մը մի բերեր, քանի որ հոստեղ ղըյմա պիտի ունենանք։ Ահա երկու հոգինոց բան մը բեր։ Աս ի՞նչ եղաւ, աս ի՞նչ իրարանցում։ Երանի չգայի։ Ասով է նորէն։ Բոլոր շէնքը մէկ, մէկ պտտեր եմ։ Որեւէ մէկը չըրաւ ըստ ըրած փիցցա։ Քովի դուռը փորձեցի՞ր։ Ես եթերաձայն ըրի, բայց։ Եւ ինծի ըսին որ աս տունէն էր որ ապսպրուած էր։ Բայց քովի դուռը պէտք էր ըլլար։ Այո, ծերուկ կնիկ մը կար։ Եւ ըսաւ որ ինքը չէր ապսպրողը։ Վստահ ես։ Այո, վստահ եմ, որովհետեւ, գիտես ինչ, ինքը ոչ հեռաձայն ունէր եւ ոչ ալ ակռայ։ Հիմա պիտի առնես աս փիցցան։ Գիտես, ես այս առտու գիւղէն եկայ։ Գիւղ մուղ չեմ գիտեր։ Պիտի առնես աս փիցցան։ Ես կ'առնեմ, մէկ չեմ աս աղջիկը մէկ մէկ կ'օգնեցնէ կոր։ Համա։ Ասով է։ Հիմա ի՞նչն է։ Էյ, ասոր դրամը ո՞վ պիտի տայ։ Ա, պիտի տայ։ Հիմա դուն տուր, մէջը վարչութիւնէն կ'առնես համա։ 30, եւ մէկ ծրագիրը։ Ասա ինծի թող մնայ, ամբողջ շէնքը դարձեր եմ։ Ձգէք ինչ վրայ աշխատինք այլեւս։ Երանի գիւղը մնայի եւ աս փորձակներուն չհանդիպէի։ Ես եկայ։ Լաւ որ եկար։ Յուսով եմ բարի կեցաք իմ բացակայութեան ժամանակ։ Ես այո, բայց նշանածս ոչ։ Ասանկ են աղջիկները, իրենք կը յարձակին։ Կատղած եմ, կատղած։ Խենթացած եմ, եղբայր, խենթացած։ Խենթութեան արդիւնքը կատղիլն է։ Իմ նշանածս ուրիշ տեսակ խենթ է։ Խենթերուն տեսակները շատ-շատ են։ Եթէ պատմեմ քեզի ինչեր ըրաւ քու բացակայութեանդ, դուն ալ պիտի խենթանաս։ Ըսէ տեսնեմ ինչեր ըրեր է։ Քու երթալէդ ետքը ատ աղջիկը եկաւ, հոս բաներ մը մոռցեր էր։ Այդ բան մը չէ։ Նունէն չըսա՞ւ որ քու նշանածդ է։ Ըսաւ։ Բայց, ըսաւ, բայց խնդիրը ան չէ։ Խնդիրը ան է որ հիմա ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Այդ բան մը չէ։ Այդ հարցը բան մը չէ։ Դուն հիմա նայէ ինչեր պիտի ըլլայ։ Սպասէ, շարունակութիւնն ալ պատմեմ։ Գիտես, շատ բախտաւոր ես։ Գեղեցիկ աղջիկ է։ Ես կը զարմանամ, թէ քեզի պէս գիւղացին ինչպէս հաւներ է։ Ինչ որ է։ Ես ներս գացեր էի սենեակը, հագուստներս տեղաւորելու համար։ Խելացի է։ Ատ աղջկան նկարին միւս կողմն ալ ցցուցեր է։ Երանի քեզի։ Եւ հիմա նշանածդ կատղած, գացած է հայրը եւ եղբայրը բերելու։ Քոյր ունի՞։ Ունի։ Բայց միայն հայրը եւ եղբայրը պիտի բերէ, որ քեզի խլիմա ընեն։ Քանի՞ տարեկան է քոյրը։ 20, 21։ Բայց անիկա ի՞նչ կապ ունի։ Գիտես ինչ լաւ կ'ըլլայ, ես եւ դուն, ինքը եւ քոյրը, զուտ ընտանեկան, family style։ Երեւակայէ, ես եւ դուն բաժանախներ պիտի ըլլանք։ Դուն բաժանախ չէ, պատլըճան պիտի ըլլաս։ Առանց խորոված։ Ես եղբայր երբեք չեմ ունեցած։ Խորոված ըսի։ Կը լսես ըսածներս։ Իմ նշանածս քու նշանածիդ ըսած է, որ ուրիշ աղջիկներ ալ ունիս եւ անոնց հետ ալ կը հասկնաս։ Արդեօք տեսնես, քոյրն ալ իր պէս գեղեցի՞կ է։ Ծօ, խո՞ւլ ես, ի՞նչ ես։ Գնաց որ հայրը եւ եղբայրը բերէ, որ քեզի մորթեն։ Ո՞վ պիտի բերէ։ Հա։ Ինչո՞ւ պիտի գան։ Ծօ, ժամ մըն է կը բացատրեմ քեզի։ Իմ նշանածս քու նշանածիդ նկարին ետեւի կողմն ալ ցոյց տուեր է։ Նշանածը, ծօ, նշանածը խենթ է, ի՞նչ է։ Է հա, ժամ մըն է, ի՞նչ կ'ըսեմ քեզի։ Դուն ալ խելացի ես, անկ է, անկ է, քոյր ունի մը։ Ոստա է։ Նշանածը ուրկէ՞ գիտէ նկարի ետեւը երկրորդ աղջկայ նկարը կայ։ Կ'ենթադրեմ որ գուշակեց։ Չէ՞ որ խելացի է ըսիր։ Անպայման դուն ըսիր։ Ախ, ծօ, քեզի չե՞մ ըսած, կիներուն գաղտնիք չեն յայտներ։ Դու փորձանքի մէջ կ'իյնաս։ Այո, բայց չէի կարծեր որ նշանածիդ պիտի ըսէ։ Եւ ինչո՞ւ ըսիր։ Առտուն այնքան ինչեր ըսիր իրեն, որ վախցայ որ սկսի քեզի աւելի սիրել եւ ինծի մէկ կողմ նետէ։ Նախանձեցա՞ր։ Հա, բայց ի՞նչ ընէի։ Հազիւ մէկ հատ մը գտեր էի, ան ալ ձեռքէս փախցնէի։ Ես քու ձեռքէն փախցնէի։ Դու չե՞ս ամչնար, անանկ բան կը մտածես։ Ինչո՞ւ, դուն ամչնալ մը գիտես, չորս աղջիկ մէկէն կը խաղցնես։ Երեք։ Լաւ, ինչ որ է։ Հիմա ընելիքիդ նայէ։ Հայր ըսիր, եղբայր, հոս կու գան ըսիր։ Ասոնք մսավաճառ են։ Ռեյմա։ Ասոնց տեսնաս, եղբայրը։ Ռեյմա կ'ընեն ասոնք ինծի։ Հաճիս, հաճիս, օգնէ փողը։ Ի՞նչ է, առտուն Ալեն էիր, հիմա ի՞նչ եղաւ։ Ոչ, ոչ, ասոնք մսավաճառ են։ Լաւ, լաւ։ Ես գիւղացի մարդ, ի՞նչ կրնամ ընել։ Լաւ, գնա սենեակը, ես ալ նայիմ ինչ կրնամ ընել։ Սատամսա վաճառի չի նմանիր։ Ես դոկտորին սիրականն եմ։ Սիրական։ Է ոչ, աս տղան չափանցուց։ Ասքան աղջիկները չէին բաւեր, մէյ մըն ալ աս։ Անունս Սիրական է։ Երրորդ հարկ դրացին։ Լաւ, լաւ, լաւ։ Ես ալ կարծեցի, որ դոկտորն ալ սկսաւ։ Ինչ որ է, ինչ կ'ուզես։ Դոկտորին կ'ուզեմ։ Է, դոկտորը հոս չէ։ Ո՞ւր է, ո՞ւր է։ Հիմա հիմա կու գայ, հիմա կու գայ։ Եթէ քան է, ըսէ որ սիրական է, իրեն կ'ուզեմ։ Եղաւ, եղաւ։ Դուն ո՞վ ես։ Ես դոկտորին զարմիկն եմ, գիւղէն։ Առաջին անգամն է, որ տղամարդ կը տեսնեմ հոս։ Ո՞ւր է աղջիկան, ո՞ւր է։ Ո՞վ ես դուն։ Ես։ Ի՞նչ է, լեզուդ բռնուեցաւ։ Է, ո՞վ ես դուն։ Ես սիրականն եմ։ Սիրական։ Ի՞նչ է, տղա սիրական ալ ունի մեր փեսան։ Անունս Սիրական է։ Դուն ալ ո՞վ ես։ Լեզուս բռնուեցաւ։ Հայդէ! Երթամ։ Դուն ո՞վ ես։ Ես իր ազգականն եմ։ Լուր ունի՞ս նշանածին ինչ ըրած է, որ իմ քոյրս է։ Ինչո՞ւ, Բարսեղը նշանուած է։ Ե՞րբ նշանուեցաւ։ Մէկ ամիս առաջ։ Հօ, ուրեմն իրաւունք ունիս իրեն սնիկա կոչելու։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ ինծի նշանտուքին չհրաւիրեց։ Հիմա ո՞ւր է։ Տունը մարդ չկայ։ Վստահ ես։ Ինչո՞ւ։ Չըլլայ ներսը պահուըտած ըլլայ։ Ինծի չես հաւատար։ Դուն ալ նոյն արիւնը չունի՞ս։ Այո, բայց ես գիւղէն եմ։ Այո, այո, գիւղացիները սուտ չեն խօսիր, մաշալլա։ Կը խօսին, բայց ոչ իրեն չափ, եւ մանաւանդ ոչ քեզի չափ։ Ի՞նչ է։ Դուք մսավաճառները միշտ ալ կը խաբէք։ Ձեռքերնիդ չէ։ Միսին քիլոն 50-էն առ 100 աւելի կու տանք, նորէն ալ կը խաբէք։ Այո, այո, ես հիմա հոս չեմ եկած իմ մեր գործին մասին խօսելու։ Հիմա ըսէ ո՞ւր է, որ իրեն կտոր-կտոր պիտի ընեմ։ Հոս չէ, դուրս գնաց։ Լաւ, մէկ մը սենեակները նայինք։ Նախ լուացարանը։ Հոս չէ։ Ինչո՞ւ կարծեցիր, որ լուացարանը պիտի պահուըտի։ Է, ճանչնալով իրեն, գիտեմ իրեն, ձայնս լսածին պէս ներսը տակը ըրած է։ Եանի, հիմա ինծի ալ հարցուր։ Ի՞նչ է։ Հեչ, հեչ։ Նայէ, քեզի հարցում մը ունիմ։ Հիմա հարցումներու ժամանակ չէ։ Շատ կարեւոր է։ Ըսէ նայիմ։ Քեպապի համար միսին ո՞ր մասը աւելի։ Հիմա քեպապի պարագային կախում ունի, եթէ ոչխարի միս է, կաստակտա կայ, ոսկորովը կայ եւ առանց։ Իսկ կովու, հոս նայէ։ Եթէ իմ գործիս մասին հարցումներ ունիս, խանութ եկուր, հոն կը խօսինք։ Հիմա ըսէ ո՞ւր է, իրեն ղըյմա պիտի ընեմ, թող սորվի ինչ ըսել է կնոջս հետ խաղալ։ Ես ալ ճիշդ ատիկա պիտի հարցնէի։ Ղըյմայի համար միսին ո՞ր մասը աւելի համով կ'ըլլայ։ Պիտի քաշուիս առջեւէս, եթէ ոչ քեզի ալ կտոր-կտոր ընեմ, հասկցա՞ր։ Դուն ո՞վ ես։ Ես Բարսեղի մեծ քոյրն եմ։ Քո՞յրը։ Հիմա մեզի ըսած է, որ մէկ հատիկ է։ Տղոց կողմէ։ Ասեղը քոյր ունի՞։ Լռէ, ապուշ։ Ես ասեղին քոյրն եմ։ Գանատայէն նոր եկայ, որ նոր հարսնցուն տեսնեմ։ Հարսնցուները ըսել կ'ուզես։ Լռէ, բերանդ գոցէ։ Դուն ո՞վ ես։ Ես նշանածին եղբայրն եմ։ Եւ ինչո՞ւ ձեռքդ դանակ կայ, ճաշկերպի՞։ Ոչ, աս դանակը եղբօրդ համար է։ Աման, ինչո՞ւ, եղբայրս ի՞նչ պիտի ընէ դանակը։ Եղբայրդ բան մը պիտի չընէ դանակը, ես եղբօրդ պիտի ընեմ դանակով։ Եղբայրս ի՞նչ ըրեր է։ Երկրորդ նշանած մըն ալ ունի եղեր։ Վայ, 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 անամօթ, չամչտար։ Մեր ընտանիքին գետի պատիւը գետին զարկիր։ Եւ ո՞ւր է հիմա։ Դուրս գնաց։ Հիմա երբ գայ նէ, ես իրեն դասը կու տամ։ Իրա՞ւ։ Գնա, ես իրեն դասը կու տամ։ Ոչ, ոչ, չեմ կրնար երթալ։ Իրեն սպասեմ։ Հայրս ըսաւ, որ իրեն սպասեմ, որ դասը տամ։ Ինչո՞ւ, դուն մենակ չե՞ս կրնար։ Ես միայն մատները պիտի ջարդեմ։ Պաչա պիտի շինես։ Իսկ պապաս վարպետ է մորթելու մէջ։ Ինչո՞ւ դուն չես կրնար ուրիշ տեղ վրայ կտրել։ Նայէ, պապաս մորթելու մէջ վարպետ է, ես ջարդելու մէջ։ Մեր գործի մէջ ամէն մարդ իր մասնագիտութիւնը եւ վարպետութիւնը ունի։ Դուն ուրիշ ինչի՞ մէջ վարպետ ես։ Ղըյմա։ Օ՜, բայց այսօր պէտք պիտի չըլլայ։ Ոչ, ընկեր, ոչ։ Ես հօրս խօսքը մտիկ կ'ընեմ։ Հայրս կը վերջանայ, յետոյ ես կը սկսիմ։ Ես եկայ։ Ո՞ւր է Բարսեղը։ Հոս չէ, ես իրեն քոյրն եմ։ Բայց Բարսեղը մէկ հատիկ է։ Տղոց կողմէ։ Ես ալ այդպէս կը կարծէի, բայց պարագաները ստիպեցին, որ քոյր մըն ալ ունենայ։ Դուն ո՞վ ես։ Ես անոր նշանածին եղբայրը։ Որո՞ւն նշանածին։ Անոր, դոկտորին։ Հա, օքէյ։ Ինչպէ՞ս թէ եղբայրս է, ես եղբայր չունիմ։ Եկէք, մոռնանք սա քոյր, եղբայր։ Բերանդ գոցէ աւելի լաւ։ Դուք աս հարցին լուծումը ինծի ձգեցէք։ Գացէք, եւ մէկ ժամէ ետք եկէք։ Ոչ, ես չեմ կրնար երթալ։ Պապաս ըսաւ, մինչեւ ինքը չգայ, աստեղէն չշարժիմ։ Ես պապային ալ կը բացատրեմ։ Ոչ, հոս պիտի սպասեմ։ Ի՞նչ գործով կը զբաղի։ Ես մսավաճառ եմ։ Հիանալի։ Աս ինչ տպաւորիչ մկաններ ունի։ Դեռ ինչ տեսար որ։ Ոչխարը կը բռնեմ երկու ձեռքով, կը պառկեցնեմ, կը ծռիմ, Շարունակէ։ ոտքերը կը բանամ, պապաս կու գայ կը վերջացնէ։ Ինչո՞ւ, դուն չես կրնար վերջացնել։ Պապաս վարպետ է մորթելու մէջ։ Միայն անիկա չէ, կովը, կովը, կովը կը բռնենք, կը պառկեցնենք, յալլա, տուր որ կու տաս, պապաս վերէն, ես վարէն, պապաս վերէն, ես։ Այս գիշեր ի՞նչ կ'ընես։ Չէ՞։ Այս գիշեր ի՞նչ կ'ընես, ազատ ես։ Օ, ես միշտ ազատ եմ։ Միասին տեղ մը երթանք։ Յալլա, գացէք։ Գացէք։ Քեզ հետ խօսող չկայ։ Հիմա եղբայրդ թող գայ, անոր ալ հաշիւը պիտի նայիմ։ Այո, ես ալ հաշիւը պիտի նայեմ, եւ նայ ինչեր պիտի բերեմ քեզ։ Ես երթամ շուկայ, բանի մը բերեմ ձեզի հիւրասիրեմ։ Բանի մը պէտք չունինք։ Այո, բանի մը պէտք չունինք։ Անուշ, Ասոնք հոստեղէն երթալու նպատակ չունին։ Դուն ձեւ մը պէտք է գտնաս, հոստեղէն փախիս։ Արդէն ատ է փորձածս։ Չեմ ձգեր։ Գաղափար ունիմ։ Իբր թէ գլուխդ դարձաւ գետին ինկար։ Ես ալ քեզի կ'առնեմ, բժիշկին կը տանիմ։ Եղաւ։ Քանի գեղանին հիւանդապահուհի է։ Ի՞նչ պիտի ընենք։ Ո՞ւր է Բարսեղը։ Հոս չէ։ Քիչ վերջը կու գայ։ Պապաս ո՞ւր է, ինչո՞ւ չեկաւ։ Չուզեցի որ գայ։ Ինչո՞ւ։ Քանի ես կը սիրեմ Բարսեղը եւ չեմ ուզեր որ զինք ցաւցնէք։ Վայ դմբօ վայ։ Շատ կը սիրես զինքը։ Բնապէս։ Ես Բարսեղի մեծ քոյրն եմ։ Բարսեղը մէկ հատիկ է։ Տղոց կողմէ։ Այ, եթէ կը սիրես, պէտք է կարենաս եւ ներել։ Քանի ինքն ալ քեզի շատ կը սիրէ։ Այո, քեզի շատ կը սիրէ եւ որոշած է ասկէ անդին միայն քուկդ ըլլալ։ Իսկ դուք ուրկէ գիտէք։ Ինքը ըսաւ։ Ես գիտեմ ինչ կայ իրեն սիրտին մէջը։ Կը վստահեցնեմ, եթէ ան հիմա հոս ըլլար, բոլորիս առջեւ ծունկի գալով իր սէրն ու հաւատարմութիւնը պիտի յայտնէր։ Ախ, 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 երանի հոս ըլլար։ Հոս եմ, ջանիկս, հոս եմ։ Ահա եկայ, եկայ որ ներկայ գտնուիմ մորթելու գործողութեան։ Մորթել, մորթող չկայ։ Ինչո՞ւ ուշացայ, արդէն եղա՞ւ։ Բան մըն ալ չեղաւ, ոչ ալ պիտի ըլլայ։ Հոգիս ի՞նչ եղաւ, ո՞ւր է։ Դուրս գնաց, քիչիկէն կու գայ։ Ի՞նչ է, դուն ետ վերադարձա՞ր։ Այո, ես առանց անոր չեմ կրնար ապրիլ։ Դմբօ։ Հայ։ Շատ կը սիրես այդ սրիկային։ Խնդրեմ, զարմիկիս սրիկայ միս էր։ Սրիկայ է աւելի։ Չամչնար աղջիկներու զգացումներով խաղալու։ Ես կը ներեմ իրեն։ Ինչ յիմար ես։ Մոռցա՞ր այսօր առտու ինչեր կ'ըսէիր անոր մասին։ Այո, բայց ետքը մտածեցի եւ այն եզրակացութեան եկայ որ կը ներեմ իրեն, եթէ անգամ մը եւս չկրկնէ այս յանցանքը։ Ասոնք ասանկ բաներէ վազ չեն անցնիր։ Քիչ մը լռէ, կրակին վրայ իւղ կը թափես։ Հազիւ լուծումի ճամբայ մը գտեր էինք։ Լուծում չկայ։ Եթէ զարմիկդ հոս գայ, պէտք է ներողութիւն խնդրէ բոլորին առջեւ։ Ուրեմն, ես երթամ, ուրեմն, պապան մը չկանը։ Այո, ես ալ երթամ, արդէն իրմէ վազ անցած եմ։ Ոչ, կեցէք, կեցէք մինչեւ վերջ, տեսէք ինչ պիտի ըլլայ։ Դուն քիչ առաջ Բարսեղի մասին ի՞նչ ըսիր։ Ըսի որ կը ներեմ իրեն, եթէ խոստանայ որ միայն իմս պիտի ըլլայ։ Իսկ դուն ի՞նչ ըսիր Բարսեղի համար։ Որ ծունկի գայ բոլորին առջեւ եւ ներողութիւն խնդրէ։ Ես սիրականն եմ։ Դուն էիր պակասը։ Ասէ սրիկան։ Ասիկա սիրականն է, երրորդ յարկի դրացին։ Հիմա ի՞նչ կ'ուզես։ Եկայ հարցնելու որ դեղը ճաշէն առաջ։ Ճաշէն առաջ։ Դուն ուրկէ գիտես։ Ան դոկտոր ես։ Այո, ես եմ դոկտորը։ Ահա իմ ճշմարտութիւնը։ Ես Ես ձեր բոլորին առջեւը ծունկի կու գամ եւ ներողութիւն կը խնդրեմ։ Իսկ ես, հրեշտակս, կը խոստանամ քուկդ ըլլալ, անսահման սիրել, եւ քանի որ ծունկի եկած եմ, կը խնդրեմ հետս ամուսնանաս։ Բայց ինչո՞ւ այս բոլորը։ Ինչո՞ւ ինքզինքդ այս վիճակի մէջ դրիր։ Ի՞նչ ընէի։ Եղբայրդ եկաւ եւ ինծի, ինծի։ Յիմար։ Բայց դուն իմ խնդրանքին պատասխանը դեռ չտուիր, հոգիս։ Անշուշտ, անշուշտ, այո, այո, այո։ Նախ քեզի կղիմա պէտք է ընեմ, վերջը անոր։ Մէկ անգամէն համոզուեցաւ։ Քիչ մը չիլվեր, պայմաններ, օրէնքներ։ Շփացիր։ Այո։ Սիրո մէջ պայմաններ չկան։ Ու եթէ անկեղծ է, լաւ, ոչ ասոր նման։ Հապա։ Հանգիստ ձգէ իրենց։ Քալէ երթանք։ Աս ֆիլմին վերջաւորութիւնն ալ տեսանք։ Ուրախ, զուարթ։ Այո, վերջացաւ։ Ո՞ւր ես դու։ Խանութ Ժամինա, խանութը ձգեցինք գացինք։ Քեզի ղրկեցինք մէկ գործ մը ընելու, ան ալ չըրիր։ Պէտք է ես գամ, որ աս գործը վերջանայ։ Ամօթ է, ամօթ, խոշոր տղայ եղած ես, ամօթ։ Հայ, հայ, հայրիկ, մի բարկանար այլեւս, ամէն ինչ դէպի լաւ կ'ընթանայ։ Աս աղջիկն ալ իմ նշանածս պիտի ըլլայ։ Նշանած։ Հա։ Աս աղջիկը ո՞վ է։ Այս է, ինչ անուշիկ աղջիկ, նշանած։ Եւ բերես։ Սա քեզի ղրկեցինք, որ նշանուիս, չէ՞ նէ, քրոջդ նշանածին լաւ դաս մը տաս։ Ան ալ կարգադրուեցաւ, մօտ օրէն պիտի ամուսնանան։ Օհո, օհո, ինչեր եղեր են իմ բացակայութեանս։ Հայրիկ, հայրիկ, ամէն ինչ յստակացաւ։ Մենք մօտ օրէն պիտի ամուսնանանք, եղբայրս ալ պիտի նշանուի։ Ասկէ աւելի լաւ բան կա՞յ։ Է, քանի որ անանկ է, ամէնքդ ալ հիմա մեր տունը կու գաք, որ տեսնէք թէ ես ինչպէս կը մորթեմ։ Բայց այս անգամ ոչխար պիտի մորթեմ։ Պիտի խորովենք, պիտի ուտենք, պիտի խմենք եւ պիտի քէֆ ընենք։ Հայրենային։ Հայրիկ, դու նորէն, ես նորէն։ Պարոն բեմադրիչ, հոս եկուր նայիմ։ Ես։ Դուն ամէն անգամ happy ending-ով կը վերջացնես։ Է, ձանձրացայ այլեւս։ Օր մըն ալ ուրիշ բան մը ընենք։ Մէկը մեռնի բեմի վրայ, կախուի, բան մը, action։ Հոս նայէ։ Յաջորդին դուն գրէ, ուզածիդ պէս ալ վերջացուր թատրոնը։ Ես happy ending կը սիրեմ։ Ա՞յ, ժողովուրդն ալ կը սիրէ, այդպէս չէ՞։ Սպասեցի եւ եկաւ Լիբանանի արուեստագէտ Յալլա!